Hallo, jie aula. Mie jankat hia soo een bät een Video to moaken von woo Jesus selfst räden deed von sien Bloot. Matäus Kapitel 26, Varsch 26 sajcht Jesus es dit: Aus see eeten, neem Jesus daut Broot, dankt doafäa, bruak daut un jeef siene Jinja daut un säd: Nämt un ät. Dit es mien Kjarpa. Un hee neem een Kuffel Wien, un aus hee doafäa jedankt haud, jeef hee an daut un säd: Drinkjt aula doavon, wiels dit es mien Bloot en dän nieen Bunt, daut fa väle vegoten woat, daut an kjennen de Sinden vejäft woaren. Soo hee nemt ieescht daut Broot un dan nemt hee daut Kuffel Wien, dan sajcht hee, daut fa väle vegoten woat. Un wan wie en Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 kjikjen, dan hia sajcht daut, es dit: Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Varsch 13 sajcht et dan, es dit: Un soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft, doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Un waut es de Woarheit? Krakjt dit, waut Jesus hia soo sajcht, daut sien Bloot, Varsch 28: Wiels dit es mien Bloot en dän nieen Bunt, daut fa väle vegoten woat, daut an kjennen de Sinden vejäft woaren. Hia en soo Varsch 7, Efeesa 1. Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Varsch 8. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Un dan, wan wie hia nu en 1. Timotäus Kapitel 6, Varsch 3 kjikjen doonen, hia sajcht daut, es dit: Wan irjentwäa met eene aundre Lia oppkjemt un nich met de Woarheit stemt, dee de Herr Jesus Christus jerät haft, un uk nich met de Gloowenslia stemt, dee dän Grunt fa een Läwen met Gott lajen deit, jankat nu ieescht bloos bat doa, un dan, wan wie hia kjikjen doonen, dee de Herr Jesus Christus jerät haft, en Johanes Kapitel 6, Varsch 47 sajcht Jesus es dit: Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, haft eewjet Läwen. Ekj sie daut Läwensbroot. Un mie es daut väl wieet, daut to weeten, waut Jesus selfst sajen deed, daut wäa aun am jleeft, haft eewjet Läwen. Un dan hia soo, wan daut hia soo räden, daut hee nich met de Gloowenslia stemt. Un dan hia soo es daut, daut wie derch dän Gloowen jerat sent, Efeesa 1, derch 7 un 8, derch Jesus sien Bloot, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem. Dan 13 un 14 sajcht daut: Soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Dan sajcht et doa, un de Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft, doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Daut es de Gloowenslia, waut doa soo es. Un dit es de Gloowen, wan wie aun daut jleewen, un waut daut hia Varsch 7 un 8 sajcht, daut hee haft ons loosjekoft. Hee haft daut aul, un wie brucken daut bloos jleewen un daut vetruen, daut hee daut haft jedonen. Doa sent kjeene Woakjen met bie, Kapitel 2, Varsch 8. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott, soo wie kjennen nuscht doatoo doonen, daut es een Gottes Jeschenkj. Un I am sea thankful for that. Ekj sie sea, sea dankboa fa daut, daut to weeten un besonda daut to jleewen, daut hee haft mie von dän Doot senn oppjewakjt un hee haft mie eewjet Läwen jejäft. Timotäus, 1. Timotäus Kapitel 6, Varsch 4, doa sajcht daut, Varsch 3: Un uk nich met de Gloowenslia stemt, dee dän Grunt fa een Läwen met Gott lajen deit. Un dan sajcht et: Dee es stolt met daut, waut hee sikj enbilt, un vesteit noch nuscht von Gloowen, un haft een onjesundet Velangen, sikj äwa Wieed to strieden. Doarut kjemt Aufgonst, Lastrunk, beese Vedacht un Oneenichkjeit tweschen soone Menschen, dee em Denkjen vedunkelt sent un dee Woarheit nich haben. Daut sent nich niejebuarne Menschen, dee de Woarheit nich haben. See meenen, de Christengloowen es doa jeschaftlich Jewenst doaderch to haben. Un secha es daut een groota Jewenst, dän Christengloowen un Fräd to haben. En 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 18 sajcht et dit: Gott haft dän Pries jetolt, junt von de Doodje wada rauf to raden. Daut hab wie nich selfst, Gott haft daut. Un dan sajcht et, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden, un jie weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet. Oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen, daut Gottes Laum un daut kjeene Sind ooda Onjeschekjtet wia. Soo, hee haft daut met Jesus sien Bloot un Läwen betolt. Doa aun am wia kjeene Sind ooda Onjeschekjtet. Un ekj sie sea dankboa fa daut. Un ekj frei mie daut to vetruen, daut hee daut säd, es ist vollbracht, daut hee haft daut foadich jemoakt un hee säd, daut wäa emma aun am jleeft, haft eewjet Läwen. Bat soo wiet hia, ekj wensch junt eenen jesäajenden Dach wieda un Jesus es met ons.